Stanno affondando, aprite i trevi Liberate i trevi! Va bene spiegate! Capitano, cacciatori di dagli! Affrado violento in vista! Oh, don't you hear the old man say Goodbye very well, goodbye very well Oh, don't you hear the old man say Goodbye, the boys with a old man Ah, boy! Oh no! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti